Jala ta risidi ano nwng, tei tamo khlaina naikho nwng ano? Tei bwswk thwngnani tongkho nwng ano? Tabukle ang bo soijo khai manliya, aswk ano torture rok ta khaisidi please. Sawino tong bwle, ang bo nono hamjakya khe yakar thangdi hinwi. Bwkha rinani muchungya hinkhe ta ridi hinwi. Tei bwswkle ang nono o kokno kok sasinai bar bar. Selekha bwle ang bo. Ano hamjakya khe yakar thangdi hinwi sanani. Nwng khe ba seleliya de tamo? Somnino ano thwngnani. Tamo nini thwngjaknai manwi rok ang de wngma kwlaikha? Haya khe tei nini thwngjaknai manwi rok kwrwi de tamo? Aboni bagwi de ano ba aswk khe thwngnani kwlaikha nwng ba? Khwnadi. Thwngna khe ang bo nwng bai thwngwi mano. Nini bwkhano ang bo chiklek mano. Phiya ani time kwrwi nwng bai time pass khainani. Tei kaisa kok. Nini thwngjaknai manwi kwrwi hinkhe ano kaisa khatao list khai ridi. Ang nono thwngjaknai manwi kwbangma khe pai riwano. Putla, jonjoniya, bol, gari, akorok. Phiya ba, I think nini bokhorogo musuk bikhi si tongna. Aboino nwng aswk butua, tamni hinkhe cherai khasiya se tambai thwngnani, tambai thwngya sawi mano. Nwng khe saisi maya, borokni bwkha bai se thwngo. Borokni bwkha bai thwngnaino tamo hin sawi da man? Soitan eba bhut pret, burasa swkal abo hai rok se thwngo. Nwng thwngna khe nini phone tongo. Games thwngwi time pass khaidi, videos rok naiwi time pass khaidi, poridi, samung khlaidi, rang ajidi, income khaidi. Nwng buini bwkha bai thwngwi le tamo man? Interest to mano, income le maya na ble? Are yaar, nini o faltu tamo buini bwkha bai thwngnani akol charidi.